Вырӑс драма театрӗн кӑҫал юбилей. Пӗрремӗш хут куракансене 90 ҫул каялла йышӑннӑ вӑл. Вырӑс чӗлхипе пирвайхи хут спектакльсем 1918-мӗш ҫулта Ехрем хуҫан ҫуртӗнче лартма пуҫланӑ. 1922-мӗш ҫулхи декабрӗн 14-мӗшӗнче вара тин ҫеҫ йӗркеленнӗ вырӑс драма театрӗ Островскин «Василиса Милентьевна» спектаклӗпе сцена чаршавне уҫнӑ. Ун чухне Чӑваш крайӗ хаҫатра пӗрремӗш сезонӑн репертуарне те пичетленӗ пулнӑ. Сцена ҫине кӑларнӑ спектакльсем пурте ҫав вӑхӑтри пулӑмсене тата ун чухнехи ҫивӗч ыйтусене сӑнласа параҫҫӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗшпе 40-мӗш ҫулӗсем вырӑс драма театрӗн пултарулӑхӗн вӗҫевӗ шутланаҫҫӗ. Вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче те хӑйӗн ӗҫне чарман. Ун артисчӗсем тӗрлӗ ҫар чаҫӗсенче тата госпитальсенче салтаксем умӗнче 300 ытла спектакльпе концерт кӑтартнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн СССР оборона министрӗн приказӗпе ҫапӑҫу хирӗнче юн тӑкакансене пултарулӑхпа хавхалантарнӑшӑн вырӑс драма театрӗ Тав ҫырӑвне тивӗҫнӗ. Паян та театр малаллах аталанса пырать. Сцена ҫине ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спектакль тухать. Вырӑс драма театрӗн тӗп режиссерӗ Ашот Восканян Чӑваш Республикин культура министерствине ятарлӑ прожекторсем туянма пулӑшнӑшӑн тав тӑвать. Ҫӗнӗ техникӑпа усӑ курнӑ чух спектакль постановкисем татах та илемлӗрех курӑнаҫҫӗ. Ҫулсерен артистсемпе режиссерсем ҫак сцена ҫине пилӗк ҫӗнӗ спектакль лартса параҫҫӗ. Юбилейлӑ ҫулта ятарласа кӑҫал вӗсем декабрӗн саккӑрмӗшӗнчен пуҫласа 14-мӗшӗччен спектакльсен фестивальне ирттерес терӗҫ. Тӗрлӗ конкурсра сумлӑ вырӑнсем йышӑннӑ постановкӑсем тепӗр хут сцена ҫине тухӗҫ. Чи интересли фестивальте вырӑс драма театрӗн чи малтан лартнӑ Василиса Милентьевна спектакльне курма май пулӗ. Паянхи кун вырӑс драма театрӗ хамӑр ҫӗршыври чи сумлӑ театрсемпе пӗр тан пырать. Унӑн артисчӗсен пултарулӑхӗпе ӑсталӑхне критиксем те, куракансем те лайӑх хак параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Галина Титарчук, Евгений Анисимов.